Sampun awuku krama sané wénten ring KRB 2 miwah 1 mawali ring Désa Soang-Soang, risampun status Gunung Agung katedunang dados siaga. Krama kajantenang sampun makarya sakadi jati mula. Silih tunggilipun wantah krama saking Banjar Dinas Batu Sesa, Désa Menanga, Kecamatan Rendang. Santukan désa puniki wénten ring KRB 2 miwah KRB 1, krama sané sadurungnyané madunungan ring makudang genah, saking awuku puniki sampun kajantenang mawali ring Désa Soang-Soang. Wénten sané matetanduran wiadin ngangonang banténg. Krama ring Banjar Dinas Batu Sesa puniki akéhan pinaka petani. Krama ngangken jagi setata waspada, napi malih Gunung Agung kantun level siaga. Krama taler ngastitiang sapunapi mangda Gunung Agung prasida mawali sakadi jati mula. Bu, waktu masih awas di mana nika ngungsinya nika? Waktu masih awas tiang ngungsi di Tegak, Pak. Tegak, terus drika manten, Bu, napi polih? Ring Menanga tiang kepuan. Ring Tegak tiang 2 minggu. Ring Banjar Langsat tiang 21. 21 sekitar hari. 3 minggu nggih. Iya. Ngeten kan niki turun status sampun ke siaga dan sudah boleh pulang. Bu, gimana, Bu, gantian perasaannya mungkin kénten? Tenang, Pak. Tenang. Mudah-mudahan pang terus kénten menurun, menurun. Iya. Berarti sudah beraktivitas seperti biasa semenjak kesiagaan ini? Biasa, sudah. Ini dah ke pertanian. Kalau banyak masih ke sini kan petani semuanya. Udah ngurus ternak gitu. Ada yang nanam sayuran itu. Udah seperti biasa dah. Mudah-mudahan ya, gunungnya terus turun ke nol levelnya. Kembali normal nih. Rikalaning kantun wénten ring level awas, krama irika akéh kantun makarya sakadi ketahipun kamargiang rahina, nanging risampuné wengi mawali malih ring genah madunungan. Kargita, Bali TV.